Di bawah langit Afrika yang membara, di mana matahari terbit dengan gagah dari balik horison dan menyulut warna oranye keemasan di padang rumput, seekor wildebeest berdiri tegap. Nafasnya berat, matanya menetap jauh ke arah utara, ke arah kehidupan. Ia bukan sekadar hewan biasa, ia adalah simbol dari sabana itu sendiri, lambang dari perjuangan, pengorbanan, dan keabadian. Di balik penampilannya yang tampak canggung, kepala besar, surai berantakan dan tubuh berotot, terdapat jiwa pejuang yang tak pernah menyerah pada takdir alam. Sabana adalah teater kehidupan. Setiap harinya, di hamparan ini, drama sengit antara hidup dan mati dimainkan tanpa naskah, tanpa pengampunan. Di antara hamparan rumput emas yang bergoyang oleh angin, jutaan langkah wildebeest menciptakan simfoni kehidupan yang mengguncang bumi Afrika. Populasi mereka di Serengeti, yang mencapai 1,3 hingga 1,7 juta ekor, adalah saksi dari salah satu keajaiban alam terbesar di dunia, migrasi agung. Nama wildebeest berasal dari bahasa Afrikaans, berarti sapi liar. Nama itu diberikan oleh para pemukim Belanga sekitar tahun 1700-an, yang terpukau sekaligus ketakutan melihat hewan berwujud aneh namun gagah ini berlari di dataran Afrika Selatan. Secara ilmiah, mereka disebut Conochates, dari bahasa Yunani, konos, jenggot, dan kaite, surai rambut. Nama yang menggambarkan dengan sempurna keanggunan liar mereka. Ada dua spesies besar, wildebeest biru, Conochates taurinus, dengan tubuh kebiruan dan garis-garis halus di sisi tubuhnya, serta tanduk melengkung ke bawah lalu ke atas seperti sabit. Dan wildebeest hitam, Conochates gnou, berwarna lebih gelap, dengan ekor panjang berwarna putih seperti cemeti. Wildebeest biru memiliki 5 subspesies, Albojubatus, Cooksoni, Johnsoni, Mearnsii, dan Taurinus, yang tersebar di seluruh wilayah timur dan selatan Afrika. Sementara wildebeest hitam adalah penghuni setia dataran terbuka Afrika bagian selatan. Setiap helai bulu, setiap lengkung tanduk mereka, seakan membawa cerita ribuan tahun evolusi, cerita tentang ketangguhan menghadapi panas, kekeringan, dan predator yang tak kenal ampun. Mereka mungkin tampak kikuk, tapi jangan tertipu oleh gerakan mereka. Di balik tubuh berotot itu tersembunyi mesin daya tahan yang luar biasa. Seekor wildebeest dapat berlari hingga 80 km per jam, menyaingi kecepatan singa yang memburunya. Otot-otot kaki mereka adalah karya seni alami, kuat, lentur, dan efisien. Sistem pencernaannya pun seperti mesin penyaring kehidupan. Dari rumput-rumput kering yang nyaris tak bernutrisi, mereka mampu mengekstrak energi yang cukup untuk menempuh perjalanan ribuan kilometer. Dalam dunia yang keras seperti sabana, kemampuan itu bukan sekadar keunggulan, itu keajaiban biologis. Di awal musim hujan, sabana berubah. Rumput-rumput yang dulu layu kini menembus tanah dengan hijau segar. Hujan membawa kehidupan baru, dan dengan itu datanglah musim kelahiran wildebeest. Dalam beberapa minggu yang ajaib, lebih dari 400.000 anak wildebeest lahir. Bayangkan, sekitar 8.000 kelahiran per hari. Pemandangan ini adalah ledakan kehidupan di tengah padang liar. Induk-induk betina yang tengah melahirkan membentuk lingkaran besar, melindungi satu sama lain dari ancaman predator. Di tengah lingkaran itu, seekor anak wildebeest baru lahir, basah dan gemetar. Namun 2 menit kemudian, ia sudah berdiri dan berlari. Itu bukan sekadar naluri, melainkan kebutuhan untuk bertahan. Karena di sabana, keterlambatan 1 menit saja bisa berarti kematian. Ketika musim kemarau tiba, tanah Serengeti mulai retak, rumput mengering, sungai-sungai menghilang dan langit berubah menjadi abu debu. Inilah saatnya migrasi besar dimulai. Lebih dari 1 juta wildebeest ditemani zebra dan gazelle memulai perjalanan berbahaya menuju utara, menuju Masai Mara di Kenya. Langit dipenuhi debu,
tanah bergetar oleh dentuman jutaan langkah. Inilah iringan hidup terbesar di muka bumi. Namun, di balik kemegahan itu, tersembunyi penderitaan. Banyak yang akan tertinggal, banyak yang tak akan kembali. Migrasi ini bukan sekadar perjalanan mencari rumput hijau. Ini adalah ritual kuno antara kehidupan dan kematian. Tidak ada bagian yang lebih dramatis dari migrasi ini, melainkan penyeberangan Sungai Mara. Air yang tampak tenang itu menyimpan teror. Di bawah permukaannya, buaya-buaya raksasa menunggu dalam diam. Rahang mereka terbuka siap menerkam. Kawanan wildebeest tiba di tepi sungai. Mereka ragu-ragu. Suara erangan, tangisan dan geraman memenuhi udara. Ada ketakutan kolektif di mata mereka, tapi juga dorongan yang tak tertahankan untuk melanjutkan. Lalu satu melompat, dan dalam sekejap, ribuan tubuh mengikuti. Air bergolak, tanah bergetar, dan langit dipenuhi teriakan hidup dan mati. Banyak yang tenggelam, terinjak, dimakan buaya. Rata-rata 6.000 ekor wildebeest mati di sungai ini. Tapi ribuan lainnya berhasil menyeberang. Basah, gemetar, tapi hidup. Mereka adalah penjelajah keabadian. Tapi di balik itu, ada tatanan yang menakjubkan. Tanpa pemimpin, tanpa arahan tunggal, mereka bergerak seolah dengan satu pikiran. Ini adalah bentuk dari kecerdasan kawanan. Mereka membaca arah dari gerak tetangga, mencium perubahan angin, merasakan getaran tanah. Ketika satu individu menemukan air, seluruh kawanan mengikuti. Ketika satu terhenti karena bahaya, semua melambat. Sebuah sistem tanpa komando, tapi penuh harmoni. Seolah sabana sendiri yang memimpin langkah mereka. Kehadiran wildebeest bukan hanya megah, tapi juga penting bagi keseimbangan ekologis. Setiap helai rumput yang mereka makan, setiap kotoran yang mereka tinggalkan, semuanya berkontribusi pada siklus kehidupan sabana. Mereka mencegah pertumbuhan rumput berlebih, memungkinkan spesies lain seperti zebra, gazelle, dan impala untuk hidup berdampingan. Bahkan tanah sabana berterima kasih pada langkah-langkah mereka yang terus menggemburkan bumi. Ketika mereka bermigrasi, mereka membawa serta nutrisi dari satu wilayah ke wilayah lain. Mereka adalah penyebar kehidupan, penggerak keseimbangan. Namun, keajaiban ini tidak abadi tanpa ancaman. Perubahan iklim, pembangunan manusia, dan perburuan mengancam jalur migrasi kuno yang telah diwariskan selama ribuan tahun. Sungai mengering lebih cepat, rumput tumbuh lebih jarang, dan di balik semua itu, manusia terus maju, membangun pagar, jalan raya, dan perbatasan yang mengganggu ritme alam. Setiap tahun, jumlah wildebeest menurun sedikit demi sedikit. Namun meski terdesak, mereka tetap melangkah. Karena di dalam diri seekor wildebeest mengalir insting purba untuk bertahan, melawan keputusasaan dengan keberanian. Ketika malam tiba, sabana berubah menjadi lautan bintang. Di kejauhan, kawanan wildebeest beristirahat, hening, hanya terdengar suara angin yang berdesir melewati rumput panjang. Besok pagi, mereka akan berjalan lagi, ke arah yang sama, dengan tujuan yang sama, tanpa janji akan selamat, tapi dengan keyakinan purba bahwa hidup harus terus berlanjut. Karena itulah hakikat keberadaan mereka, dan mungkin juga hakikat kita. Wildebeest bukan hanya hewan. Mereka adalah puisi yang bergerak di atas bumi, nyanyian lama tentang keberanian, keputusasaan, dan keajaiban hidup. Inilah kehidupan seekor penggerak savana. Seekor makhluk yang hidup bukan untuk berkuasa, tapi untuk menjaga keseimbangan dunia yang liar. Ia lahir di tengah debu, tumbuh di bawah matahari, dan berlari bersama jutaan lainnya menuju harapan yang selalu berpindah. Sebab selama masih ada rumput yang tumbuh dan angin yang berhembus di Serengeti, wildebeest akan terus berjalan menjadi detak jantung Afrika yang abadi.